Strofenn pep hini, tu dis. Fulor. E-kreiz ar vanifestadeg ez eus un den. Un den hag a zo o tispakañ ur banniel. Ur banniel gwenn ha du. Du evel gwiskamant ar polis. Ar polis ivez a zo gant ur banniel, ur banniel all, ur banniel triliv. Triliv war e vrec'h zu, e vrec'h zu er penn anezhi e vez dalc'het armoù. Dirak an tan he eus ur plac'h o leñvañ. O leñvañ peogwir he deus kollet he fas-labour. He fas-labour gant ar vugale. Ar vugale a oa o teskiñ brezhoneg. Brezhoneg ne c'heller ket deskiñ ha kaout arc'hant. An arc'hant a zo get an ti-kêr. An ti-kêr a rank goulenn diouzh ar rannvro. Ar rannvro n'en deus ket a-walc'h, a-walc'h atav. E-ker emañ an holl é sinañ un tamm paper. Un tamm paper a-benn ma c'helle he rannvro rannvro bout treset treset hag ar c'hembread adarre. Adarre eo bet dianavet o mouer, o mouer eus o war he heklevenn he lez-varn gant lez-varn Lann ha Pennaou-Bras, ha Pennaou-Bras divent, ken divent hag o louveger. Gerioù all eus tud tud Breizhiz pe C'hallaoued Gallaoued a-vihanek a fell pe a aezamant a aezamant rak n'o deus ket klasket gouzout. Gouzout ur gwir, ar poell, ar ster pe ar santimant, ur santimant da vezañ unan gant an douar, an douar ha pep boud a zo chom warnañ, warnañ emaint ivez ha koulskoude koulskoude emaint o lâret n'on ket Breizhiz. Em c'halon ez eus ur flammenn, ur flammenn buc'hul pep gaou, pep gaou, pep feulster hag an holl traoù, an holl draoù o deus graet a-raok hag a ray goude. Goude un dere'hennoù e teu ar fulor, fulor hag un direizhded, direizhded ar mestroni, mestroni un aotrounier, aotrounier ur Stad. Mais tabutet get tud hag mont a-enep en fait oe enfin avec du mal war nannet he brec'h bah il monte bah pas je suis tout enfin ne deus ket c'hoant tabutal a-benn ar fin déjà la commade ne change quoi. Pays de la Loire ne gav mann ebet, un tamm deus ar Poitou, un tamm deus Breizh, un tamm N'eo ket ur rannvro, n'eo ket ur vro, quoi. Non, non, bah justement, an anv a zo dedennus rak anvet broioù al Liger an anv bro, neuze a dalvez un dra bennak, quoi, un dra hag enfin ur vro gant ur vro gant ur sevenadur resis, gant un istor resis, gant tud un penaos unvanet, setu, hag bah n'eus ket. E broioù al Liger n'eus istor ebet, n'eus sevenadur ebet. Hag an dud n'int ket unvanet etrezo, neuze bon. Neuze ar ger-bro zo lakaet evit penaos evit ober ober kêr quoi, neuze tout.